Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Libtigha'i mardatillahi wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jazakallahu hadirati jami' mu'allifina min ahli sunnati wal jamaah min ahli hidayah wal jannah sulihim wa furuhim wa min tasaba ilaihim wa nafa'ala bihim bi ulumihim bi barakati wa sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan satu lan padha nembangaken sapa ulama membuat syair. Ngajibtu limubta'in ad-dhalalah bil huda wa may yastari dunyahu bid-dini ajabu wa ajabu min hadaini man ba'a dinahu bidunya siwahu fahuwa min zainin ajabu. Ngajibtu gumun sapa ingsun. Ngajibtu gumun sapa ingsun lil mutba'i. Limut ba'i dzalalati maring wong kang tuku kesasar. Membeli kok sesuatu yang rusak. Mengambil sesuatu yang rusak. Menukar dengan sesuatu yang rusak. Bil huda kelawan pituduh, mulai nukar mawi dengan petunjuk pituduh. Duit apik-apik nggo tuku minuman keras umpama. Minuman keras kan merek Nateler, duitnya kerja kesel-kesel. Kayak dulu ada itu. Istilah SDSB itu ada dulu. Dilegalkan pemerintah zaman Orba. Yaitu kupon berhadiah. Tukang becak mulai golet esuk tekan sore ulit duit 10.000 nggo tuku men uli hadiah kan judi itu kan jenenge mulai golet kesel-kesel nggo anak bojo kudune malah nggo judi. Ngajibtu al-limut ba'idolalah bil huda gumun banget karena seseorang itu kalau manusia itu menukarkan kebaikan, menukarkan ad-din, menukarkan agama, pituduh dengan dolalah, dengan sesuatu yang menyesatkan. Wa man utai sepening wong yastari kang tuku sepeman, membeli dunyahu ing dunyane man, membeli dunia, membeli jabatan, membeli harta, membeli pangkat jabatan. Bidini kelawan ngedol agomo. Bidini kelawan agomo iku ajabu luwih nggawaken. Iku ajabu luwih nggawaken. Lebih napa kagum. Masa iya carane. Wajabu lan luwih nggawaken min hadaini saking iki-ikilah loro. Mutba'i dolalah karo yastari dunyahu niku. Iku man wong ba'akang tuku sepeman ba'akang adol dinahu ing agamane man bidunyan kelawan dunyan siwahu kang sak liyane man fawa menguteman iku min zaini saking ikilah karone iku min zaini saking ikilah loro mutba dolalah yastari dunya iku ajabu lawih ngawakaken. Intinya orang yang mau menukar kehidupan yang kekal dengan kehidupan yang sirna,
Jadi apapun dilakukan untuk kehidupan dunia yang cepat sekali nih, yang sirna, dengan menukarkan kehidupan selama-lamanya di akhirat. Kan kita mikir ngesuk dewek ku arep urip selamane. Wong sian neraka mungkin ya selamane, wong nang nang ring surga juga selamanya. Kan gitu. Padahal dunia ini hanya sebentar. Kok hanya kepengen dunia, hanya kepengen harta benda, wis menjual diri, hanya kepengen harta benda, agamanya wis ora tinggo. Hanya kehidupan dunia tok, pada dunia ini delabae. Kula ae jarku bene wingi sik 45 lebih. Dalam ini tambah 15 tahun swidak 63 umurnya Kanjeng Nabi swidak rong ya, swidak 3. Cepat sekali. Jenengan cepat banget. Bene masuk, bene. Moro-moro kelas loro, kelas lu tamat. Baru aja kemarin puasa sih puasa maning. Ini puasanya orang terawih sih sana terawih. Cepat banget. Waktu itu cepat. Makanya kehidupan dunia cepat sekali hilang. Innal alima temasne wong ngalim. Innal alima temasne wong iku la yu'adzabu yaktine iku la yu'adzabu yaktine den siksa. Iku la yu'adzabu yaktine den siksa ngadaban kelawan siksa. Yatifu kang mubengi. Yatifu kang mubengi tawaf. Yatifu kang mubengi bihi kelawan alim. Bihi kelawan alim sapa ahlun nari ahlinen neraka. Sapa ahlun nari ahlinen neraka. Istiqdoman krana milang-milang agung. Istiqdoman krono milang-milang agung lisidati adabihi maring bangete siksaane ngalim. Lisidati adabi maring bangete siksaane ngalim. Aroda ngarepaken aroda ngeresaken sapa Kanjeng Nabi bi kelawan ngalim. Al alima ing wong ngalim al fajira kang lacut sapa ngalim. Orang alim tapi yang sesat. Orang alim yang kealimannya hanya untuk dunia. Wa qala Dawsabu sama Ibnu Zaidin Usami ibn Zaid sami tumindang sapa ingsun Rasulullah injeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale Dawsabu Kanjeng Nabi, yukta bakal den tekaken. Bakal den tekaken bil alimi kelawan wong alim. Ayyukti bakal den tekaken bila alimi kelawan ngalim yaumal kiamati besok ing dalam dina kiamat. Fayulqa mongko nuli fayulki mongko nuli den ay fayulqa mongko nuli den tekaken sapa alim finari ing dalam neraka. Fatandaliku mongko nuli dadi moler apa aktabahu moler niku brojol apa fa napa qaf niku qaf nggih apa aktabahu pira-pira waduke ngalim waduk niku jeroane perut. Fayaduru mongko nuli mubeng sapa ngalim pihak lawan perut yang memburai. Kama yaduru qarya oleh mubeng apal himar birroha kelawan watu gilingan. Fayatifu mongko nuli mubeng bi kelawan ngalim sapa ahlun nari ahline neraka. Fayaqulu mongko ngucap sapa ahli neraka, ma utai apa laka kedua sira. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa ngalim. Niki dawuh Kanjeng Nabi dadi ngesuk nek ana wong alim, orang berilmu, ceramah nang dindi atau wong wis pinter.
ilmu agama, tapi ternyata tidak pernah diamalkan ilmunya. Jamaahnya banyak, mungkin santrinya juga banyak, tapi tidak pernah diamalkan ilmunya. Untuk mencari jabatan, mencari kedudukan. Akhirnya besok di neraka itu berkumpul dengan orang-orang ahli neraka. Dia sendiri perutnya brodol, ususnya memburai niku, muter-muter niku diikuti oleh orang mengikuti. Akhirnya ditanya oleh para pengikutnya, loh panjenengan kok orang alim di dunia, apa yang kau perbuat sehingga kok bersama kami di neraka? Mau te apa laka kudu sira fayaqulu mungkon ngucap sapa alim. Kuntu ana sapa ingsun iku amirun. Iku amaro, iku amuro, perintah. Sapa ingsun bil khairi kelawan bagus. Bil khairi kelawan bagus wala atihi. Lan ora nekani sapa ingsun ing khair. Saya perintah bagus kepada jenengan kabeh, saya sendiri tidak melaksanakan perintah bagus tersebut. Wan halan nyegah sapa ingsun ngani syarli saking penggawe Allah wa atihi lan nekani sapa ingsun ing syar. Saya memerintahkan kebaikan kepada orang lain, tapi saya sendiri tidak melakukan kebaikan. Terus saya mencegah keburukan kepada orang lain, tapi saya sendiri melakukan keburukan itu. Wa inama yudha'afu lan angin pesene den dikelaken, angin pesene dilipat gandakan dan dikelaken apa ngadabul alimi. Siksane wong alim fi maksiyatihi ing dalam maksiate alim. Fi maksiyatihi ing dalam maksiate alim li annahu qaratun min alim iku ansa maksiat sapa alim. Ngan ngilmin saking ilmu. Orang yang alim juga kalau melakukan kemaksiatan dilipat gandakan. Karena apa? Karena tahu, madorotnya tahu, tapi malah dilakoni. Ya dadi wong bodoh bae, ya pada bae wong bodoh ya disiksa. Harusnya gimana manusia hidup sekali? Ya dadi wong alim, ya tahu ngerti, ya aja nglakoni kemaksiatan. Walidhalika lan karonare mengkono-mengkono li'annahu aso qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala azza wa jalla innal munafiqina temesne wong munafik kabeh iku fidarki ing dalam undak-undakan iku fidarki ing dalam undak-undakan tangga al asfali kang luwih ngisor minan nari saking neraka. Orang munafik itu adalah di tingkat ya, diundak-undakan yang paling bawah dari neraka. Munafik niku tahu tapi tidak mau melakukan, tahu tapi tetap melanggar. Liannahum karena temusne munafikin iku jahadu padha ngangasi niku ingkar sapa munafikin ba'dal ilmi ing dalam sakwise weruh orang munafik itu tahu bahwa itu baik tapi tidak mau melakukan kebaikan, tahu itu jelek tapi malah kejelekan itu dilakukan. Wa iyya sabila rostila yattakhidhu sabila wa iya rasabil ghayyi yattakhidu sabila. Ayat ini tahu itu kebaikan tidak mau dilakukan, tahu itu kejelekan malah dilakukan. Nah sekados niku kita memang wajib untuk tobat semua. Ngerti nek Al-Qur'an kuwi kitab suci, ngerti nek kitab-kitab niku napa jenenge untuk pengetahuan agama, ngerti nek sinau niku hukumnya wajib, tapi kenapa kita tidak mau melakukan? Wa iya rasabila rosti la yatakhidu sabila. Sebaliknya
Tahu itu jelek tapi kita lakukan. Tahu itu nek gue ngukur ngentek akan ngumur kita lakukan. Kaya ngukur HP-an, tok kaya ngukur nganggur, tok uripe turu tok ora kanggo ngawene kan. Wa iya rasabil ghayyi, tahu itu adalah perbuatan yang tidak bermanfaat, bahkan kemaksiatan. Walayat takhidu sabila, malah kita niku mengambil jalan itu. Manusia kalau melakukan kewajiban kabeh tahu. Ketone wong semana al hidayah santrine apal hadis kabeh, apal Quran kabeh, apal kula nggih. Tapi kula nggih mboten jenengan mboten pada bae berarti. Dadi ambene isine mung apalan, ambene mung mengkaji tok, mengamalkan. Ya karena manusia itu barengi dengan nafsu. Akhirnya kepenginnya ya gelayah turu baik kawatan. Ba'dal ilmi. Sing langkung parah ketika sudah tahu itu kejelekan malah diterjang. Ketika tahu itu kebaikan tidak mau mengamalkan. Wa ja'ala lan dadi akan sapa Gusti Allah al Yahuda ing wong Yahudi. Dadi akan sapa Allah ing wong Yahudi syarron ingkang luwih ala minan Nasara saking wong Nasrani. Banganahum sartane temen sedune wong Yahudi. Iku maja'alu ran dadi akan sapa wong Yahudi Allah taala lillahi kedue Allah Subhanahu wa taala. Walidalan krana are mengkono syarron minan Nasara. Wala qalu lan orang ngucap sapa Yahudi innahu temen sedune Isa iku salisu salasatin kang ngaping telune pangeran kang telu kang ngaping teluni pangeran kang telu illa annahum angin temesne Yahudi iku angkaru padha ingkar sapa iku angkaru padha ingkar sapa Yahudi ba'dal ma'rifati ing dalam sakwise weruh ba'dal ma'rifati ing dalam sakwise makrifat weruh karena ngerti itu seragam melakon ini gila yang menjadikan capnya orang Yahudi itu lebih jelek daripada orang Nasrani. Kenapa seperti itu? Walau qalu annau salisu salasah. Wong Nasrani niku ngarani Tuhan itu 3. Ada Tuhan anak, ada Tuhan ibu, ada Tuhan bapak. Kalau Nasrani ku Tuhan bapak ya Allah. Tuhan ibu Dewi Maryam. Nah Tuhan anak niku Yesus nggih. Kan nggih. Yesus padahal Yesus itu adalah Nabi Isa alaihis aslinya. Tapi Nabi Isa diangkat ke langit. Orang yang berkhianat kepada Nabi Isa niku diserupakan Nabi Isa yang disalib niku. Yesus Kristus. Itu orang, bukan Nabi Isa yang disalib. Itu orang Kristen meyakini itu. Yang akhirnya itu juga jelek. Mengakui Tuhan 3 itu juga musyrik nih. Kenapa kok lebih jelek lagi dari lebih jelek orang Yahudi? Karena orang Yahudi tahu bahwa itu salah. Bahwa ada Tuhan Bapak, ada Tuhan Ibu, ada Tuhan Anak salah. Tapi wong Yahudi sing kudune ingkar dengan orang Kristen, kudune mlebu mengaring Islam. Ini kepala boten ditahu. Jadi tahu kebenaran malah tapi ora gelem ndak mau masuk. Jadi wong Yahudi lebih pintar memang. Tapi kepintarannya bukan untuk go taslim maring Allah cara mlebu Islam ndak. Tapi malah untuk melawan. Tapi nggih pada pada ingkar maring agama Islam.
Nek cara wong Nasrani wong bodone niku ngarani Tuhan itu tiga. Nek wong Yahudi ngerti gue bodoh tapi ora gelem pinter. Ora gelem nglakoni. Nek wong Yahudi nglakoni otomatis wong Yahudi niku ngamalaken kitab Taurat iku mlebu agama Islam. Begitu. Makanya wong Nasoro sekarang dengan wong Yahudi sekarang ya non muslim semua walau alam. Jelas nek non muslim ya berarti tidak iman maring Allah Subhanahu wa taala. Ora mlebu Islam. Badal ma'rifatin dalam sawu-sawu roh. Itqala krana dawuh sapa Allah Gusti Allah. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum ya'rifunahu padha. Ya'rifunahu padha ngerti sapa wong Yahudi ing Kanjeng Nabi. Ya'rifuna padha ngerti sapa Kanjeng Nabi, sapa wong Yahudi ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kama ya'rifuna kaya uleng ngerteni sapa wong Yahudi. Abna'ahum ing pira-pira turunane wong Yahudi. Abna'a ing pira-pira bapak keturunane wong Yahudi. Wong Yahudi tahu bahwa besok di kitab Taurat akan ada nabi akhir zaman jenenge Muhammad, ngerti. Soalnya tanda-tanda niku langitnya terbelah. Jatuhnya bintang-bintang begitu gemerlap di waktu itu. Bumi akan bergoncang, ternyata betul. Jadi ketika Kanjeng Nabi lahir itu tanda-tandanya seperti itu. Ada nih. Berhala-berhala akan hancur. Ya temenan. Api kehidupan abadi yang ada di dikeramatkan oleh Yahudi akan padam. Ya wonten temenan. Jadi ciri-cirinya sudah semua. Di kitab Taurat itu ada seperti ini. Makanya ketika ada tanda-tanda itu, orang Yahudi langsung mencari. Ini tanda-tandanya ada nih. Ini caranya orang alim-alimnya Yahudi, para rahibnya. Maka cari siapa itu. Ada bayi yang baru lahir yang akan menjadi nabi. Cari nih. Salah satu tanda tandanya ada tanda kenabian itu seperti cap lah. Nah, di geger napa teng pundi niku. Jadi akhirnya pas waktu itu seketika itu mencari para orang-orang Yahudi ini. Cari tiap-tiap ada desa-desa di situ yang ada bayi lahir. Tandanya enten boten sampai akhirnya ketemu. Dan yang caranya ketemu dengan utang Mekah. Di mana disitulah lahir junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kan sudah dilindungi. Makanya ketika tahu itu calon nabi, harus diculik lah, dianu, tapi sudah dilindungi oleh Mbah Abdul Muthalib, pamannya Abu Thalib dan sebagainya. Capnya wong Yahudi lebih parah malih. Paling banyak membunuh nabi-nabi yaitu di kaum Yahudi. Mungkin akan dibunuh atau mungkin akan diculik dan akan dijadikan nabinya orang Yahudi begitu. Tapi Allah berkehendak lain, diselamatkanlah Kanjeng Nabi, sehingga akhirnya malah orang Yahudi itu dihancurkan. Wa qala lan subhanahu wa ta'ala niku nek wong sing ingkar ora gelem ngerti Nabi tapi ora gelem masuk. Tapi ya tetap wonten orang Yahudi ketika itu adalah memang benar-benar tandana bahwa itu adalah Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi. Akhirnya orang Yahudi niku masuk Islam. Niku sing jenenge masih wong sing taslim, ya. Orang yang mengikuti, ya. Caranya orang yang mlebu Islam. Orang Nasrani juga seperti itu. Ada yang masuk Islam. Tapi nek sing boten nggih boten, ingkar karena posisinya sudah saya pendeta masa masuk Islam, gengsi umpama. Saya rahib masa masuk Islam, gengsi. Berarti akhirnya ingkar dengan kitab sucinya sendiri. Wa qala subhanahu wa ta'ala, bahkan yang lebih parah kitab sucinya dirubah. Kata-kata ada Nabi akhir zaman dirubah, dihilangkan. Sehingga akhirnya
Kitab sucinya sudah dirubah, sudah tidak asli lagi. Falamma ja'ahu mongko semangsane teka ing wong Yahudi. Apa ma perkara arafu kang padha ngerti sapa Yahudi. Jabe kafaru mongko padha kufur sapa wong Yahudi. Barang wong Yahudi itu mengetahui bahwa akan ada nabi akhir zaman. Tahu, sebenarnya tahu itu Nabi Muhammad betul, tapi ingkar, tidak maulah. Saya posisinya sudah enak jadi rahib, jadi pemimpin. Akhirnya tidak mau, ingkar. Bi kelawan makane falaknatullahi mongko telaknate Gusti Allah iku alal kafirina ing atase wong kang kufur kabeh, ora gelem ngakui kebenaran kabeh. Iku alal kafirina ing atase wong kang kafir kabeh, wong kafir kabeh. Wa qala lan dawuh subhanahu ta'ala Gusti Allah ta'ala fi qissati Bal'am. Ing dalam kisah Bal'am ibni Ba'ura. Bal'am ibni Ba'ura. Watil napa niku? Napa? Watlu alaihim naba watlu alaihim naba alladzi nggih. Napa? Nggih. Ya nek ikhyan cetakan jenengan wonten harokate nggih. Watlu macakno alaihi mingatase Yahudi naba alladzi ing critane wong atainahu kang paring ing alladzi atainahu kang paring sapa kita ing alladzi ayatina ing pira-pira ayat kita fangsalahu mongko metu sapa alladzi minha saking ayatina fatbahu mongko nut burene ing alladzi sapa asyaitonu setan fakana mongko lili ana apa ayatina iku minal ghawina setengah saking wong kang kesasar kabeh. Kisatu Bal'am ibni Ba'ura. Hatta qala Bal'am niku sinten nggih? Hatta qala sing ngucap sapa Allah. Hatta qala sing dawuh. Sapa Allah famisluhu kamaslil kalbi antahmila alaihi yalhas au tatrukhu yalhas. Famisluhu utawi padane Bal'am iku kamasilil kalbi koitene madani asu iku kamasilil kalbi koitene madani segawon anjing intahmil lamun gusah sapa sira alaihi ngatasé kalb jabayal hath mongko napa yalhas niku melit, asu kan sering melit. Mongko melit apa asu? Au tadruku utawa ninggal sapa sira ing kalep. Mongko jawabe yalhas mongko melit apa kalep. Sampai diibaratkan nun sewu. Orang yang ingkar itu seperti anjing ya. Diterangna kebenaran ya melit kaya ngiwi-ngiwi. Ditinggalaken yo melit ngiwi-ngiwi. Wakadzalika mengko kaya mengkono. Wakadzalika mengko kaya mengkono Yahudi al-alimu te wong alim. Al-fajiru kang lacut sapa alim. Begitu juga orang yang alim sing lacut. Wis ngerti tapi pengertiannya itu tidak untuk jalan kebenaran, tapi pengertiannya malah gonggolet jabatan harta benda. Diomongi serak kena.
Yang tujuannya jadi pejabat ya pejabat. Saya ini orang alim, saya harus pejabat kan. Diomongin kayak gue salah raglem. Berarti kan sama dengan orang Yahudi tadi. Wis ngerti agama Islam benar ora tetap ora gelem. Taslim, tidak mau masuk Islam, tidak mau. Fadzalika al-alimu al-fajir. Fa inna bal'am mongko temusne bal'am. Iku utiaden paringi. Iku utiaden paringi sapa bal'am. Kitab Allah ing kitab Gusti Allah. Fa akhlada mongko lili condong sapa bal'am ila syahwati maring syahwat. Fasabbaha fasubbiha mongko den serupaken apa bal'am bil kalbi kelawan segawon. Bil kalbi kelawan segawon iku anjing. Nggih. Bil kalbi kelawan kaleb. Ai sawaun tegese iku padha. Utiya den paringi sapa Bal'am al hikmata ing hikmah. Aulam yukta utawa ora den paringi sapa Bal'am. Kenapa kok disupakan seperti anjing tadi? Karena apa pada baik. Dinai cekelan Al-Qur'an ya ora dinggo isine. Ora diwehi ya pada bae ora dinggo. Makanya wong bodoh niku ya sama saja. Orang ngerti wong bodoh nglakoni kemaksiatan nuli dosa. Cuma memang kalau orang yang tahu wis ngerti peraturan tetap melanggar ya disiksa juga. Lebih parah siksanya karena sudah tahu. Kenapa tidak melakukan? Bal'am kan seperti itu ceritanya Bal'am niku wis ngerti kene ke anak tak nabi akhir zaman, orang gelem percaya. Padahal kitabe Fawa mengkote Bal'am iku ialah has melet sapa Bal'am ila syahwati maring syahwat. Malas ini dikejar syahwatnya. Syahwat dari pemimpin, syahwat jadi hartanya banyak, syahwat nak disanjung. Faqala dawu sapa Isa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam. Mislu ulama isu utai padane ulama su. Ulama dunia, ulama yang menjual agamanya dengan harta benda, dengan jabatan niku. Kama sali sokhrotin. Kaya madani watu item. Kaya madani watu item waqa'at kang tumiba apa sokhroh. Ngalafa min nahri ing atase pinggire atau mulute bengawan. Nah, la ya ora ana utawi sokhroh iku tasrabu nresep iku tasrabu nresep apa sokhroh alma ing banyu. Walah yalan ora ana utawi sokhroh watu iku tatruku tinggal apa sokhroh alma ing banyu. Yakhlusu terus apa banyu ila zar'i maring koko ila zar'i maring koko ila zar'i maring tanaman. Jadi ulama su itu oleh Nabi Isa dibaratkan seperti batu hitam di pinggir kali. Intinya adalah airnya. Batu hitam niku yang mengukur telestok, tapi tidak bisa meresapkan air, tidak bisa. Mengambil saripati dari airnya tidak bisa. Banyune mili ngasih tekan tanaman, ngasih tumbuh liane. Ini watu ndak menang baik. Jadi tidak bisa mengambil manfaat dari air. Nah kita ini jangan sampai seperti ini. Tidak bisa. Kitab suci Al-Quran adalah kitabnya umat Islam, tapi kita tidak bisa mengambil manfaat dari Al-Quran karena tidak bisa mengambil saripati ini. Ngerti nek Al-Quran kitab suci yo. Saking suci ora tau dimek. Tidak pernah kalau membaca dengan maknanya. Kalau membaca itu dipelajari dengan kitab-kitab ini. Ini sama mempelajari Al-Quran. Tapi maknanya biar diamalkan. Itu di situ.
Ojo maca Quran tok terjemahe tok no terjemahe malah gagal mulai paham. Makanya memang memahami Al-Quran itu butuh waktu proses lama. Proses lama. Ini kitab-kitab seperti fikihnya, terus kitab tasawufnya itu sebenarnya sumbernya dari Al-Quran. Cuma dijelentrehakan dengan begitu rupa banyak. Karena sumber seluruh ilmu itu adalah kitab suci Al-Quran. Ilmu yang baik. Yakhlusu ila zarngi wa mislu ulama isu utai padane ulama kang ala iku mislu qanatul khusyi jim napa hak nggih luangane ay khus luangane napa ning manane kotoran ya jumbleng WC tapi luang dhahiruha utai dhahire qanatul khusyi iku jassun napa jassun niku bibara di blawur nah cara dicat wa batinuha utawi jerone qanatul jusi iku nitnun ainat nun bacin arep apiye kaya apa WC niku karepe indah dicat emas jerone ya kotoran jenenge WC ya WC terbaik jerone tetap kotoran lah ulama isu sama seperti itu pakaiannya apa jenenge tutur katanya kadang baik sekali indah didengar orang ya. Kemudian penampilannya disanjung orang dipuji orang namanya harum seantero negeri tapi kalau hatinya busuk ya sama saja seperti musang berbulu domba hatinya itu musang hatinya itu carane ya musang tapi bulunya kok kelihatan halus bulu domba wa batinuhan nitnun ainatnun wa mislu kuburi wa mislul kuburi lan madani kuburan dhahiruha utawi dhahire kuburan iku ngamirun rame ana sing ngami rame ana sing ngamirun bangunan apik kuburan kuwi bangunan dikeramik dianu wabatinu wa utai jerone kuburan iku haidamul mauta balunge wong mati tapi jenengan keduk ana kuburan jurane tulang belulang seorang genah war kuburan apa kayak apa keramik di porselen apa di apa jerone tulang belulang kan sebenarnya secara umum nah kuburannya para wali nabi ya beda lagi fadil ahbar utawi fadil ahbar mongko ta iki gila hadis wala asari lan dawe sahabat iku tabayyanu mertelaken apa fahadil akhbar wal asar dari hadis yang sudah dibacakan tadi dan juga dawuh-dawuh sahabat yen anal alima temen sene wong alim anal alima temen sene wong alim alladzi alim huwa kang utai ngalim wa min abna'i dunya lan saking pira-pira ahline dunya ahli dunia atau keturunan dunia wong sing sugih wong sing pejabat tapi sugih karo pejabat niku ora nggo akhirat
Tapi nggo tujuan memang. Ya. Jadi tunduk karo dunia. Kalau orang yang alim betul itu tidak tunduk. Dia menjabat, dia tidak tunduk dengan jabatan, tapi jabatannya tunduk dengan keilmuannya. Niku cirine. Jadi orang yang alim itu bukan harus meninggalkan dunia, enggak. Orang yang alim betul itu adalah dia menduduki jabatan presiden umpama. Dia tidak tunduk dengan presidennya. Maka harus bisa mengatur. Dia menjadi pejabat, jabatannya tidak menjadikan dia bawahan, tapi jabatannya itu menjadikan dia itu bisa mengendalikan. Jadi tidak akan korupsi, berarti tidak akan menyelewengkan jabatan ini. Yang dimaksud abna'i dunya niku napa? Jadi orang itu menghilangkan ilmunya, menghilangkan ilmu agamanya hanya untuk meraih harta benda. Sing penting nyong duit arep agamane tekdol ora peduli. Lah niku sing maksudnya abna'i dunya. Siki andaikan orang yang alim, orang yang berilmu itu tidak cawe-cawe dengan urusan dunia, ya niscaya dunia ini hancur. Yang memegang itu orang munafik semua, orang yang jelek semuanya gampang hancurnya. Maka orang-orang yang berilmu itu ya juga bisa menduduki jabatan, tapi dengan keilmuannya itu jangan sampai hilang. Sing akeh nek wis kadung jabat ilang ilmune. Wis ora perdulah enak jebule ya dadi menteri, mempertahankan kementeriannya niku segala cara supaya dia tidak memperdulikan lagi akidahnya, tidak memperdulikan keilmuan agamanya. Niki sing rusak. Wa utawi ngalim iku min abna'i dunya saking piraline dunya. Iku asul luwi asor apane halan tingkae, wa asadulan luwi banget apane ngadaban siksane minal jahil tindang saking wong kang bodho. Minal jahili tenimbang saking wong kang bodoh. Kalau seperti itu keilmuannya hilang, nah niku akhirnya siksaannya lebih berat daripada orang-orang yang bodoh. Wanal faizina anapun te wong kang bejo-bejo kabeh al muqarrabina kang den parakaken kabeh hum al faizinal muqarrabin iku ulama ul akhirati. Ulama akhirat. Walahum iku tetep kadue ulama akhirat alamatun utawi pira-pira tondo. Alamatun utawi pira-pira tondo wa annal faizina senajan sedangkan orang-orang yang beruntung yang mendekatkan diri pada Allah yaitu ulama akhirat. Siapa mereka? Walahum alamatun ada tanda-tandanya. Wa minha iku tetep setengah saking tandane Allah yatlubat dunya bi ilmihi wa anna aqalla darajatil alim wallahu alam. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim